bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi ndabifurije umugisha w'Imana ndagufishije umugisha w'Imana ndabifurije kuroranirwa ndabifurije amagara meza n'umugabane wanyu Yesu Kristo abagirire neza abaremera ishimwe kuri uyu munsi udasanzwe Imana yaduhaye. Reka nsomere ino jambo mvugire ino jambo rivuga hejuru y'ukuntu Imana zihindura amazina. Haleluya. Imana izikuranya imyanya n'ibihe niko Daniel yaravuze ngo izayimura imyanya n'ibihe. Dusome mu gitabo cy'abacamanza igice cya 13 umurongo dutangire ku murongo wa gatatu. Umumarayika uhoraho yiyereka umugore aramubariye ati raba uri ingumba ntiwigeze kubyara ariko uzosama inda ubyara umwana w'umuhungu. Uyu ni umugore wande wa Manowa n'umugore wiwe babanye imyaka myinshi badafise umwana. Umunsi umwe Imana irabibuka marayika aramugendera agendera uyu mugore aramubwira ngo ugiye gusama inda ubyara umwana w'umuhungu. Hari ikintu warutegereje umwana. Reka ndakubwira inkuru nziza dufite Imana izikuranya imyanya n'ibihe. Umurongo wa 4 none rero uzuzire akazire tunye vino cyangwa ikiboreza na kimwe kandi tuzuge ikintu na kimwe gihumanye kuko heraba ugiye gusama inda ubyara umwana w'umuhungu kandi ntiyazihagire urufwe ruzomugera ku mutwe kuko uwo mwana azoba umunaziri kumana uhereye akivuva mu nda kandi niwe azotangura kurokora Abisiraheli abakure mu maboko y'Abafilisitiya. Bano bantu bagiriwe amahirwe akomeye bari bafite ingorane cyane y'Abafilisitiya. Abafilisitiya Abisiraheli baratera ingano zabo bagatera ibyo kurya ngo babona bitangiye kumera bakaja bakabirandura. Bari babayeho mu munyage bari babayeho mu buzima buruhije cyane. Imana ngo yitegereje Manowa n'umugore we iravuga ngo umucunguzi uzotabara bari abantu ni bari abantu ni Manowa n'umugore wiwe. Baramubwira marayika arababwira ngo tiyakagire ikiboreza kizoca mu kanwa kawe uyu mwana bamuha amakondisiyo ngo ntibaka mu mushatsi baramubwira byose arabyumva. Uyu mugore rero mu wa 6 uwo mugore aragenda abibarira umugabo wiwe ati umuntu w'Imana yaje ahondi kandi mu maso hiwe hasa naho umumarayika w'Imana kandi hateye ubwoba cyane. Ndakwifurije guhura na marayika akoze n'inyishu nawe. Urashobora kuba umaze igihe kinini umurindiriye. Reka ndamukwifuriza pe marayika w'Umwami Imana atagusange. Haleluya. Akubwire ya nkuru nziza warutegereje. Umukamano babwira umugabo wiwe ntibari bari kumwe n'umugabo. Umugore aragenda yari umugabo we ati umuntu w'Imana yaje ahondi. Bene data umuntu w'Imana arashobora kuba rino jambo ndiko ndakubwira riguhe inyo nyishu ya ukeneye. Umuntu w'Imana yaje ahondi kandi mu maso hiwe hasa naho umumarayika w'Imana kandi hateye ubwoba cyane ariko sinamubajije iyo avuye nawe ntiyambwiye izina ryiwe. Yaje arambwira amakuru meza ariko sinamubajije yavuye ariko namubonye mbona ari umuntu w'Imana ariko yambariye ngo nzosama inda mbyara umuhungu kandi ngo none nzire akazire sinzenyo vino cyangwa ikiboreza n'ikintu na kimwe cyangwa ngo nge ikintu na kimwe gihumanye ngo kuko uwo mwana azoba umunaziri ku Mana uhereye akiva mu nda ngo gushitsa ku munsi azofira. Uyu mwana ngo azoba umunaziri uhereye akiva mu nda kugeza ahapfiriye. Maze Manowa yinginga uhoraho ati Manowa rero nawe arabwira Imana ngo yinginga uhoraho. Uyu muryango wari umuryango w'abantu baha Imana. Maze Manowa yinginga uhoraho ati bwirukiro ndakwinginze wa muntu wawe wadutumako niyongera agaruke kuri twebwe atubarire uko tuzogenza uwo mwana azovuka. Wa muntu watumaga nagaruka. Haleluya. Nuko Imana yemera Manowa maze Imana yemerera Manowa. Haleluya. Reka ndakwifurije ngo na Imana ikwemerere. Nuko Imana yemerera Manowa maze uwo mumarayika w'Imana asubira kugaruka aho wa mugore ari amusanga aho yari yicaye mu murima ariko Manowa umugabo wiwe ntiyari kumwe nawe. Nuko uwo mugore acara anyaruka arirukanka abibwira umugabo wiwe ati wa muntu yaza bwa bundi yongeye kunyiyereka. Maze Manowa ava hasi akurikira umugore wiwe ashikiriye wa muntu aramubaza ati mbega ni wewe wavuganye n'uyu mugore? Nawe ati ni jewe. Manowa aramubaza ati ivyo wavuze nibyashika umwana tuzomurere dute azokora iki?
uwo mumarayika uhoraho yishura Manowa ati ibyo nabariye uyu mugore byose azobyirinde, ibyo namubariye byose azobyirinde. Umva mwene data, ushaka kuba nawe umaze igihe kinini nta mwana, ukeneye umwana, hari ikintu ukeneye, ndakwifurije ngo marayika w'umwami Imana agusange nawe akubwire, kandi icyo ari bukubwire ubwikore, icyo ari kubwira cyose ubwikore. Reka dusimbire ku murongo wa 22. Maze Manowa abarira uwo mugore wiwe ati nta kabuza turapfuye kuko tubonye Imana. Agira ubwoba, tubonye Imana nta kabuza turapfuye. Ariko umugore wiwe aramwishura ati oya iyaba uhoraho yagomba kutwica ntaba yatwakiriye ikimazi cyacu cyoshejwe mbona ishikanwa ryacu gifu, kandi ntaba yatweretse ibyo byose cyanke ngo atubarire amajambo ameze nk'ayo. Haleluya. Hanyuma uwo mugore abyara umwana w'umuhungu amwita Samusoni. Haleluya. Uwo mwana arakura uhoraho amuha umugisha. Amen. Uwo mwana arakura uhoraho amuha umugisha. Haleluya. Reka nkwifurize nawe Imana ikugirira ubuntu, Imana ikugirira ubuntu igwe gusama uwo mwana ugize imyaka myinshi urindiriye. Imana yacu irashoboye. Amen. Hari ikintu no mugore yakoze cyankoze ku mutima. Uyu mugore amaze kugubwa ijambo, ikintu cyambere yakoze yazanye kimaze aza gushikanira ya Mana yamubwiye, aravuga ngo ndagushimiye Mana, ni wowe wabivuze. Haleluya. Azana ikimaze. Bene data, dufite Imana izikuranya imyanya n'ibihe, dufite Imana izikuranya imyanya n'ibihe. Manowa n'umugore wiwe, marayika araza bazana inkuru nziza. Ndakwifuriza ngo marayika kuzana inkuru nziza nawe. Haleluya. Ubuzima bwawe burahinduka, ubuzima bwo kubura umwana, haleluya, burahinduka. Samusoni aravuka atabara Abisirayeli. Reka nsome muri kino gitabo cy'Itanguriro igice cya 16 umurongo wa 13 mwumve. Uhoraho avuganye nawe, Hagari amwita izina ati urindavyi. Haleluya. Hagari bari bamwirukanye yagiye. Haleluya. Afise umubabaro mwinshi. Uhoraho avuganya na Hagari amwita izina. Hagari yite izina urindavyi. Ati mbega aha hantu koko ndahaboneye Imana. Ndahaboneye Imana. Ndakwifurije kubona Imana. Mbere yuko n'umwaka urangira ndakwifurije kubona Imana. Haleluya. Nicyo cyatumye iryo riba ryitwa iriba rya Hayiroyi, riri hagati y'Ikadeshi ni Beredi. Haleluya. Hayiroyi havuga ijambo ryiza cyane, haravuga ngo igiriho yamimbona, igiriho yamimbona. Amen. Ijya iriho kandi yamimbona. Umwami wacu ariho kandi arakubona nawe. Reka nkwifurije ngo umwami Yesu akuremera ishimwe, akuremera indirimbo sha kiyi yaremeye Manowa n'umugore wiwe, yaremeye Hagari bamwirukanye tabyizigiro. Haleluya. Aravuga ngo amwita izina ati urindavyi, yita Imana irindi zina. Haleluya. Kuko yayibonye. Amen. Igitabo cya Yesaya igice cya 60 umurongo wa 22 aravuga ngo inkengegwe izova mu igihumbi, kandi nyarucari azoba ihanga rikomeye. Nje uhoraho nzobishitsa n'ingoga. Haleluya. Igihe cyabyo kigeze, inkegegwa izova mu igihumbi, nyarucari. Haleluya. Kandi nyarucari azova mu igihumbi, azoba ihanga rikomeye. Nyarucari wa wundi watawe azoba mu ihanga rikomeye. Nije uhoraho mbivuze. Reka kwidoga, reka kwidodomba, shishikara wizera umwami. Dufite Imana izikuranye imyanya n'ibihe, dufite Imana yitwa igiriho yamimbona, yitwa ngo igiriho yamimbona, irakubona. Haleluya. Ndakwifurije ngo marayika w'umwami Imana akuzanire message uno munsi. Haleluya. Akuzanire message yawe, agutabara kugirire neza. Amahoro ya Kristo Yesu aganza ubuzima bwawe, aganza umuryango wawe. Reka ndagusengere. Data mu izina rya Kristo Yesu, wiyeretse muka Manowa ahari, uramubwira ngo mugiye gusaminda kandi muzobyara umwana w'umuhungu. Haleluya. Urasubira uragaruka Mana, wiyereka Manowa. Haleluya. Barabyara umwana w'umuhungu kuko bababwiye ngo Imana wimuha umugisha. Ndasengeye umuvandimwe, hari ikintu, hari message akeneye mwami kuri marayika, hari ikintu yifuza, hari ukeneye umwana ariko aranumviriza. Mukore ico gitangaza mwami, uri inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo urishitse. Wabwiye Hagari yasenze, yavuze ngo kumbe nawe urahari, igiriho yamimbona. Amen. Haleluya. Yatawe uramusanga aho yarari, usanga uyu muvandimwe mwana bahore. Yesaya yavuze ngo inkegegwe izova mu igihumbi, nyarucari ngo azava mu ihanga rikomeye, azova mu ihanga rikomeye. Ndasengeye umuntu yari kubona yuko ari w'inyuma yatawe, azova mu ihanga rikomeye. Sifa kwa Mungu.
mwami uri Imana izikuranye imyanya n'ibihe, uri Imana izahita ibitariho nk'ibiriho. Urakoze cyane, amashimwe kugarukire Mana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Yesu abahezagire. Mana, mana.